ibondo chikoburukani boro nabo lego bana bako karaki nabo kobosimekera ngwate bambole boke burabari nembo isana igo nabongo tingusangana ni bunga yani bongo ngento nare bora goteba nkiringa kunyarikanire nga kwanyora ngekero kwana kuru obuyo gwatebi gunga obuyo obo etakire kwenda kwagora no bori bwa planting kusubu gusimekera kwaburukania kwabuchanganya kwamana gusimekera bono borobu igobore tayari obo igobore tayari nabenga na mabera ali amaruranu yeduka okwenda no kubeka kwamena kuragera ryuka bongo igobore tayari no kubira mugondo immediately na ukoreki na gusimekera wasimekera bakari asibokwera kwamana kugenda no bori bwa wakorteki bori bwa kwakorte kurasi eduka igo mubate kerengo gitigie chimbusiro mulimi abonete kugura amanya konyora eofe obuyo bubusa gose nabongo bona ne chikilo ibere nyore ofa yo obuyo bonde kilo ibere to konyora ofa egentura karo kuliya unoriyo mwaka mamioro yes origino ndema babantu batatu kero montagoro mubuko yomo monyora kabuja gwa kilo 4 kero mwanyoro boyo gwa kilo 4 bona bonyora nga kero monto buya bangiro anyorega kikake mukwa mwana mugutigero yomo no rero no mwaka mamioro ga monte myaka ya chie na muko mwanga ati atomotigira kare apambane na karoko igo boyo bu eofe igera se mwanya ikiriange na so mulimi ari akonyora chimbusiri chigo se mubate specific asa ko endo anyore ofe andenga temna last time na tabeti abalimi nga boniga eduka ya Enoch Mkalent nere bwate ofe yo yes igo nga chistockist abari bakugora kurwa seduka ya Enoch kero kwa gori tumia Western Seed nya kwa gori bele ya mimo geti chikiro 24 etakero bwe which kiro 16 choboyo na boyo mbuli bwo ko buna ye stockist oboyo buno ka make sure ngonyo mulimi onjira seduka yago gore chikiro 3 etake chikiro 6 masakara 3 bono ego minute masakara ya 3 ego chikiro 6 singenchiri sakali mo wa chikiro 2 etakero mo boyo bwa kiro 4 ende aenda chiko koreki achigosimekera kera nyarikane nga maite na yabune duka na nabo kwa mwana yabana yabune stockist osebune agrofit na utwaraga ofakao nabe kunyarikana nga obuyobo kero kende nga omonto chiro korire ta kunyara kugura packet 3 lakini naro chitaka gore eyemo na rero ndogorire eyemo oliyo gocho yo gatatu nera nyore yu nera nyora kabuya yaku nkagete nga nabatebe duka yago nabako baganya gocho duka yago tebe nga nkwangeto obuyo bwa bosa igonga boyo obwo tibori bwa kuonia uno bo mulimi akwegwa uno bo mulimi akoreki akwegwa ekera agorire a product ya Western Seed igonga agrofit ekero gwachire kumeki order ya kurwa seduka ya Enoch of which tukasane koro route na chiduka ekindi na chosemo na banyoro bwo bwa ntenia like ama tuko ewike ya mega na bonyoranga na bwa mangana babere boronge bakoreki boikire josemo igonga ekero kumeki order ya meki order ya umne stockist ando kwa benyolinga akaboyo kali ka Western Seed mukambe kerani abo abale mindo nya ngara bareki kunya kuboli bale yes okay chimbusiri chikolengana ni chimbusiri chiga chino buna muchiro seti buna company ya Western buna gwa tutabiri nga minikanero arakanero na milima nero nimetinga igo muchiro seti na indenchi bwate ase chigo koribuya gusasa umulimi abonete gusimeka abono umulimi atarachi kugura embusiro nkikeri mituke birabonete kurigereri amanya go gochwa embusira goyonda nero mugondo egente tani umulimi abonete kurigereri atarachi kochora ngambusiro kyachi gusimeka yes etakeira arore ligesa kurwa ogusimeka yani atarachi gusimeka embusiro arore ngorore ligesa njira kyaro ligesa okuroranga na kyota getwa gesangana yes nyogotagete medorire ebere arumanya ngambusoro kyo gusimeka Western Seed tabugati anyogotagete okesene metinye tano na bantu gusimeka bone onyo okesemo tinye komena limo kwa mwanga ongoenda ngule mbusoro ya haraka igonga egente getani mulimi abantu consider garaji kugure mbusoro aramanya nindia gocha kogesa endekera amanya nindia gocha kogesa sinjira bakonyora megondo na yakeire kiro mondo na batenga bone gang simeka bone gang kesenga kigete ande mbeke kiro kende mbeke osine chinsaga kosensi meke bintu binde bingaona na mugondo igonga kulingana njira okorete programming yo mugondo ogo na beta kere kwa manga mbusoro kyo karaki ogo chikosimeka nande ande mona twarigiringa nabona sikuisingo ngotebi gutuligore na embura ne karo ngotangaza muri na nguru ya mwate ya bali minge embura ne cherorekane mwabatenga ekianga singeche gechiche mura kero ogo chicha igobona muri na takira amanyenga
mbusuro kingokoraki nkoira mugondo una bono nabo kunyarekanaga kwanyora ng'a etokinga gose kiangazi giatangasiro etakeire ase eng'encho bono ntobwate embusuro ya haraka eyekwama na emitinyi 3 igere like igekoremere na ekiangazi mono nkoremeri morekera ya morakera noro uyu yani ekoremeri morakera uyu mono compared na egichinde na bono amenika na milima nkoremereri chiro na chiro cho lakini bono egichia haraka ego chikoremereria saidi igonga omoremi kago chikochora ng'a mbusuru kia kuira mugondo amanyenga nindi yago chikogesa na ndamanyenga na kiembura ekorteki na kiembura ne karo namba ibere egento kende kia gato nande kia mana saidi ndochore mbusuru kia kuira mugondo mbusuru ne ya Western Seed embusuru engia ne ya kurase company ya Western Seed yes ng'akirende ase omoremi riroba bonekera goconsider riroba riao abanto mbari bakorwa ase riroba rire etente bantu rire tente ekenantananta abantu bane mbari bwate riroba rire omochanga abaremi buna aba mbusuru kibabonete kwenda nero mugondo ya Western abaremi abakorwa ase amachara mange nabo gosimeka embusuro ya ari ase ekenantananta kere nabo gosimeka embusuro ya Aminika 505 yebono okonyora ekwama ari ase amacha okonyora amacha ari amange igonga Aminika 505 yekoye begete andero gere ekobeka ebiemba bibere igonga nerigasa ria neri nene igaso asora rese kinantananta nande squeeze abaremi nateba nga baremi none karo kuri abaremi bare kuri ase binantananta gusasa amachara amange yes asalinse okonyora nga mbagete metaro metarere karo bayagete igo bayagete nga amacha atakonya gwitana na igora amnoke metareri amnoke metareri ime igonga gogosimeka embusuro ya Aminika 505 asare kenantananta asare kebuse igonga nabo konyora nga ribaga kwa bantu banye kuyeke buse ku mugondo kwagesire ku rwaroro nabo igo abarimi bara bonya batenga kale karabakane go karakareu yes usase geta ari changarau bwate ebigena nabo gosimeka embusuro ya haraka ase eng'encho embusuro ya haraka etagete bonyuboro bonge like sawa etogotoka obonyumbu abo bonge nabegokora boronge nande toking'ambwa kea igonga togokora ki tokoinoka bosa igonga omoremi ogosimeka ase obonyuboro oboke nabo gosimeka embusuro ya haraka aitasimeke haraka 301 gose haraka 101 nasari amasa amachara amange amache 505 bono tugochari ase obokendo borobo ngometa sinara konyora ng'a ase tare ng'aini nabona bakonyora muna bono torega mbutu kosekera omonto araire yes ekopidi amente chidufe gose amente amarangeti etuntu beke engima yes nanda ase naro konyora ng'a omoremi karaire abegopidi ng'a nanda igoro onye ikonyareka nanda igoro neba ni dirisha ase eng'encho ribere rikorteki riri nyinge igonga ase obokendo boro bonke ari ase okora ng'a ase obokendo mboro yarora obonke etakere gwasimeka chimbusuro chiri chikoira amatuko amatambe muna embusuro ya Aminika 508 gose milima 605 era bono ko yanyora obokendo obwo oinora omogoko yakwarigesa riririgia yes moremi natake kumanya ng'a kando na koremereri morakero imwe atebire chimbusuro chino chikoremereri mbusuro kie chimorose tichikoremereri amarwaire ase eng'encho amarwaire ebituma ngochara araeta amarwaire ebituma nari aroro nande namo nebituma bia Western Seed bionsi bietoke na Aminika etoke na haraka etoke milima mbiro tolerant na amarwaire yes lakini bono oborere mbori bwagete bugacha bwagetanga gochakera 2016 abugotira bukoro kung'emere ndi bituma bikobe bibarire bono company ya Western Seed nabo bagacha koranga oborere obungochanda bora abaremi bagacha bakarosia embusuro ya haraka 301 ekoremeria amang'ana ebituma biri bigukina byanyara bire yero bono ebituma bitu bya Western Seed nkoremere bira amarwaire ngise gotanga mbiri korwara igonda ng'aineria ase eng'encho ng'a
no muntu oronge nkurwara ari egenteka nengeringa ekero kwarwara gwachire nyagitari kwa bilio turikonyora muntu no omuntu omwatiri ando unywa kariogo gosonywa gapinikira nde pado omuntu na ndo menta saidi bono bitume bya Western City biro byonga ko byatwara oborwaire kwagenda eduka kwagura kariogo yes nabo konyoranga ya respondly ingenje yenga obore bori bwarenge mugondo bono mbokoreteki nabo gocha kogenda after 1 week kare bya respond kwanyora ngo obore bori mbokoreteki obore bori tuboyo nando mete na ne kinyone kino burire bunde ne kinyone kiro cyo ekikuru kunga machore abaro no burire bunde e company ya Western City bagacha bakamanga bono ebakarosia mbusuro ya America 508 riri sakari yayo riri kon ngenja inga enyoni ne chichali chore koligocha tocha teri kunyara gokoraki teri kunyara ku kuikera enyeke echikoria nande bono ondinaro kobolinga chimbusire chine chiro chio bono gwetani ya America 508 kolemerie gose sakare riri kon nyinji tanyare kuri chine cho chilene ngachanga bachira no bungani ngataya abalemi ngonyo bali chae gusenga tumeka bora maemba yes panyo cha ya maemba igonga abalemi kusimeka bora maemba na maemba na arabona bono konyora ngi gutuma mnege kia haraka ya kwa bwango yes na maemba na arumete na de chifara ya nchiroro na maemba na aro konyora kuira matuka matamba ke mugundo mnabone bande ya haraka ekwa manime tinyitato osimeka na maemba kwa manime tinyitato tari ogosimeka gosoburu like ogosimeka kando tari ogosimeka are bona maemba ya roya simeka are engonja nga nyondirike gocha libaga yara kwenda se bando yanyoranga ebandero ne tubire ni risakara yanyora maemba na ari wasi yara ari maemba kwaja kanyoranga naye kwa koriki kwa gesire moino igonga ngenchende yonsi ebituma ya Western City birobyo natonya ko bawo bosemi koruge gase geticha emambi ya bono yes nabete kerenga osimeke egituma kurase company ya Western City after molimi kwa mweresire bono umanyire ngambusuruki abonete kwenda nero mugondo na bako make the right choice yembusura enda mugondo asimeke lakini bado molimi gatanyora ligesari ko moisaniki yani inga mako mistake ni lile tugocha twakarabura abalimi ase kurugo simeka bono twachodre mbusuru twachire twasimekire asuko simeka korenda egentekererero molimi tabaisa konyora ligesari ko moisaniki amagosa abalimi abange bagokora nabo konyoranga omolemi agokora poor timing gosenga kwanyoranga bono for example muna rero yes embura ya rigete gukora kingango twire igoro niye na mayana bono natugukwana go molemi narole mugondo gasane gokoraki gosimi gokomera lakini amayana aringa ekero yatwete igoro gotaringa ine garanti ngabono tekerenda mugondo etekere kwarana kimbure yakoraki ande yara tunanirira bari akoraki yatwaro bonyu buisaine igonga aina ara magosa matani abanimba gukora na namba ibere bituma igotogo komera tari gotoko busura kwanyoro muri myochira mugondo obeka se egetukora obeke bituma sta obeke bituma bine osonali ara chigo yase bituma obeke bituma bitano ne bituma ebi na berobyo mwanya bantu na mbono unatolega segeti tosiekeru ngantu asiekeru atobe kwa banta bange maembe na bego koraki bagotoherera kerembe ya toereire bono gokonyora abandu babeira bali bono babeira abanene metekera abantu babeira manene na mabenjira ko bakoyatumeka gusenjera akonyara konyora embe isaine nabo konyora ngakero gende bachakire gukirika ikonga ebituma ne biro mbitagete binyore embe korteki isaine binyore embe isaine igonga egitumete kirase egitukora kwabeke egitumeke mekemo nobugare bore 25 cm kurwa sere ni yende ligari tekilipe 75 cm bono ekarosi megete gona ndoko beke tukoleka ebande eyemo mbuya nkorang kwamba koranga mbuya liba nyora ebituma bibere bike kurwa sege tukolekamo mbuyo nyora ekemekene mbuyo nyora ekemekene eyo eko baburunge asenge nchonga wetane kwa sakuru mugono nga kwagasire ebituma bikorekana kwa ebike binge
nkogokiera maiso ekero okoenda gwachi kugosamora ebituma biako bibegete isiko bire ebiamba bire ebinene ebiamba ebinene ebinene ngokoa bire muno naye omoyo buna ayo omoremi igo ng'a amagosa ayo okobeka ebituma 3 4 5 ase getukorekamo aina amagosa amaremi abange bagakora ki igo bagokora bono ekampani ya Western Seed bakarora ng'a abaremi abe egento bakobera babeka ebituma ebinge nekero kere bakorigeri ng'a kero kende ng'ambi koboke yes ebituma bia Western Seed osimeka ebituma emia ebituma 95 ng'umpikorete ki nkwamabire mbimerete mbimere igo ng'a ebi bitano kero kende totete ng'a gosaga sambe bangaeta gose omoremi nakora amagosa ase ng'a amagosa ngokora ariki amagosa nari aro nabo okonyora ng'a omoremi ochiro osimekire kero kende tagetubete boronge na ebisambe bangoeta bigakae naro giakora ki kianyora kiari igo ng'a yatoka ng'a nkakorete ki tikemereti igo bono ekampani ya Western Seed ebituma biaito na ebituma bikwama boronge otanyare korora ng'a netakeirwo enidi nero oyo okwenda gokoborera amagosa nanda abaremi bagocha bakora yagera ebituma ebia koboka nekero keri okonyora ng'a ebituma okonyora bikunaine na obwoyo ase egetukora nabio konyarekana ng'a gwachire gwasimekire egetuma rigo gikomera yasokire omorongo kemere kwacha konyora ng'a bono obwoyo bori bono oborense kero kende embura teratobonyi boisaine rigo gosokia omorongo kemere giakoruki gianyora obonyi bori bwoboyo bwagesamba igo yanyarekana ng'a egituma giakorereki giakobokire ekero giakobokire igo toroche ng'a giache bono igo rigasa riachire koba affected in one way or the other konyora ng'a rigasa riachire koba affected ase eng'encho ng'a ebimeri bitakere koba ase omogondo oyo agose ase enseme yago ya omogondo gwasimeka bono biakorereki biapunguire igo nakobora rende go egento nkero tokoroka ng'a timenchera ndake bigasike gose egento ng'a uniformity nabo okonyora ng'a nkagete ng'a for instance gose abanto abange bare bagosimeka gose na emelingamu bande osimeka emelingamu emeka ase emelingamu emenene ime nabio okonyora ng'a emelingamu eyende bono eyeremeke nabio okonyarekana ng'a teri gotwara afya sehemu ya price ekero okonyora ng'a omoremi ochire osimekire ebituma ebinde biamerire bono bigasane kominokania omanya gocha gokoborera okonyora ebinde bono ebikorereki igo binyorire tingocha nenderere nderere gokwenwa tingenda abo ase eng'encho nkogenda bono that is a topic for another day okay omoremi naro nachiete omoremi naro narenge nere Nyamira ase akoroka ng'a Nyankono yes omoremi oyo nkanyora ng'a meta abaremi nkonyora bara bosemi gakwenda gosimeka mogondo tari gosimeka embusuro yonsi ng'a nere egotigara naye omoremi gokwenda gosimeka embusuro yago mogondo tiagosimeka embusuro yonsi bikwakorera mogondo kwaira na amasaka tigarinke bono eye nkaya gotigaria ere riribu nakora gosimeka wenda oyetuta timeti ng'a ogotuta igonaki ogotuta nokobeka enasiri yani ng'a wenda ochibeka yes ochisimeka bono ase agochinasi chire buna enasiri kwacha konyora ng'a bono gagocha goeta konyora ng'a ebano nere ekobogete akoenda oyeya buya oreta onyesime ocha mogondo okoreki oyesimeka kero chire chinga atari stage nabo konyora ng'a bono yarusi gwara ase yarenge nagoteti igoro ya stress yatwara stress yigochaga kwanyora ng'a bono nabo konyora ng'a tebwati afya buya lakini after 2-3 days kwanyora yakorereki yapikire igo ng'a tokonyora ng'a nenyorire mono ne chire chinde semi obnubia bono igo ng'a amagosa abaremi bagokora naraimuna nakorereki nabatebire amagosa ndagopungusa rigesa nogotiga ebituma bianorerwa okonyora bono omonto okoenda mogondo gosoenda omogondo bwa omoremi kwanyora ng'a ogosinywa komanya ng'a nechibande asimegete gose na omondera yani omondera ore omuya mono rikongiro rigiya mono kobwa ebituma ebinyene igo ng'a abaremi twakora
liburuga mapema ebituma ko byakore chigwikistane bitakira koreki oburuge muri mera otenga liburuga lya kabere rende liburuga lya kabere riri go depending na kyobiere koreki ere mugondo nabara nyore obiere mugondo yepungwete osteri nyinge abako na mugondo okore ogosumura bakoroka okora and weeding omondero olioro gose likongire libyabeiro kwalitugora nokobo kwa akero gokorega na bogonyoranga akero obietari nyinge na bogonyoranga gwapungusire kuna go disturb emelielie yebituma yes okay mirongo ine sano steka chabuto kire chinse chigani sano chabura mambi mwancho matero nyambo no kwigorere diago ye Kiss FM 94.1 muri begete chari tukerigaria Jumaine tagendreta muno muro bari aiga se studio stengo tuna mamuga kama miro ntoli ntutweka igotore no mwabisa kura se company ni ya Western Seed nero yugweto kunya gotweresera igoro yenchera tubonera tego smika na kulinda chimusuro che company ya Western egerete chigo twari geseriri ya tibetenga ikirabone ko mategeko no gwatari boli rinde lyonse riraga niko boli omwabisa 0706181822 taragendra ali boli ria gondra lieli engayo mogusia lo egeti chalo hello oyo takari kukwana onye ko batari boli lyonse ko komentera kondo wensi ayo nyo gwatemera no chimbusoro cha Western na bagoto tebinga experience kya gonkera keke ndio muremi yabonete kumanya ngibituma byana bono bya umire bya amwete ko bisamura ebituma ndo muremi yamanya ngibituma bya bere bitakira samure na bakwenda mugondo kwaligereria wakora observation kero kwaligereria na bakoranga ebituma bya bere bitakira ko karoki takere ko samura koranga masakara umire egento kende bituma mbiro konyora byomire bose byabere bitakere ko samura kinya masakara yakoroteki ali green arama bese bado bono murimi genta akora nabakoyenda arusiri sakariria sekemba alafu arusi enyekeyemo enyekeye kera ko yibongorole yemo aligereri ko runsa ali asomonole oliso ko bwatekemba kwanyora nabakonyora nga kabwate akantu kanga kamwamu alese kagwa debono kamwamire kankalide ko buna kara kamwamu yonge bitume byabere bikoruki byabero kwanta kusamura igonga kwenda kwalire mugondo abali minaba ngaini bale okwenda mugondo kwalire gwarangi bitume bi ndoje nga byabere bitakere koruki kusamura negento kende nari kiamana saidi nako tayiri gituma kiara kana kemetinyita kwenda kwachire mugondo wasimikire tare 18 cyumutinyo 8 kwasimikira nawe bitume bikwane mitinyi 3 mitinyi 3 nenusu etakiro kareki kwarusira mugondo bono nabo komenta matukago naro bono ikikwama ni mitinyi 3 mutinyo 8 otabo yokianda oyo 10 na limo ikonga 10 na limo tare 20 tare mpaka tare 5 mutinyo 12 etakiro teko wakoreki wasamwire bituma byao igonga nane tekire kwa manyanga egetumeka kiana na simeka amatukuna renge kuira mane gocha gokoraki mane gocha kugesa wacha gwekora mate keregento na batetinga eto okoro mbwa kire mo biashara yes wacha kwebanga gwe budgetinga nintakire ngole chukuni nintakire ngole lyo kwenda go preserve bituma byane nintakire mbeke besa kando abantu bakwenda gokoraki bakwenda kunsamurira igonga nitakire kwamanyanga ebitume byane kero nabisimeka bona nindi ntakire gocha gokoraki nitakire gocha kogeza ende we budget boronge tucha kanyoranga ebitume byake ryotakire chikobigesa kwa nyoranga kwa direiri empura nande yacha yabinyora mugondo kero yabinyorere mugondo ndi byagumse kero mete kero ibituma byomire nadi kunyarekana nga ono byabere binyanganyangwa masakwa yabere amanyanga very weak igonga o ebenga gosino embewa njachi enyinko somubera abakonyora byagure nekero byagurenze otro jinga bono liga saria byazakire ko baribe igonga netekere kwa myange gituma nasimeka negituma kya matukanga naiga itakirenga senga kikete seminari gaiga enkayo mogusielo Allo Stengo. Yes. Wairire. Bwakire byengi nango yabogochi. Bwakire. Bwakire bya.
omwabiso ina nse namukwaniri iboli nabwate yes yamona sogotosomi bira tosomiri na nagenderete gotosomi egento nkire mono togokora ntu abaremi yes tomaiti gosengokora turi bia gosie gokora bobe buna bono okonyora omonto kwanyorire ebesa ibuse neye embusuro yes kwagore bando yoka kwaire mugondo taire tiboyo iri bono gochiko buruka kwamane kubekira kwanyorire nandi kwari bweko boyo korugoro kogotuba bono timanye tinga ngo affect toreri rigasa ekero togokora igo bono asengento toro nabo ikunyarikana ngatonyorera binte ebia irimo bia mono mama nengokurwero yes mama nengo boliri bya sana nanda inara amagoso konyora abarimi abange bagokora yes nabenga buna bono otebenga kemambi buna nabuka orosie chae tewa chae tiniko yenyu kewe karanchi amana batebanga bono onkunywe chae ndino bokumarimo abikunyarikana nga none chae rito kuona ne chae gekombe igonga egento nane ko tebangiringa abarimi ngokara bara egesa kunate lakini arongo takerwirenga eketumeka kugana kugesimeka mugondo kwa gesimeka kwa kebekera obuyo buligetekeire endenga gekomera ka kitambo cyo koburugoro che ka kitambo cyo koburuga ebande nyene gusenya kire nyene bwato obuyo bwa ekomera endagere yae matase ebande rito kuria yes yeto siobosi nere ko bendagera yekemeri kire ebande ria koraki yamera mpaka yacha gochago yanyore emeri yacha gochago tumeku obuyo bono kwa wekera igonga nkobere burunge noginata yanga igoro ya budgeting yes wakora budgeting ya mapema kwa mayani takere cyo gosimeka ngakigete ukwacha ko kwebanga burunge no buyo bwa igonga mnabulinga ngo affect rigasa ngo affect rigasa igonga na bikunyareka twagasa rigasa litakire kugasa James korejinse mocha muticho iga ko ntabinga boli ngo mo bisanga ningende mugondo nechimbusuru na tigareti season ya etetensimeke abako ya nechimbusuru wat mekwa tigareti season yendo simeke bono riswali yana nyite nkoboria mugako yukoro muticho Charles James mboli James mobolinga chimbusire chiagombu ya gwachigachete akiyabona tuguchigacha bono bono twikira nambe ya chimbusuro chimbusuro takeiro chibeka asomogaso asengenje ngabantu usirongo ari no tuguruta hasi bono tujene no abono tukwana mangana yomugaso ngoro ya maberera kose kwanyoranga kero kendo chibeka tegose ne faranda insi kwanyora chibano chakoriki kwacha kanyora chibano chatwarire chitete gutwara oborabora buga bona chate gutwara matozi yonga ebituma byago naboko na mugondo biri byategatela season naboko na biro byando simeke liswali rinene pi njira kikwakoreki kwagache ebituma byago yonga ebituma etakiro ibeke asale akamuku asara akamuku yes nanda tatokana na asale abwateli berera ani asara akamuku nanda asare igatwa eliberera yes muri bina bako akogesa bone wato tebinga nabogwa na mugonda je bone muri mikwali eri kwarange bituma byago yose bono byekire nabogo ubonete ko bisamura muri miyiga ocho samure bitume biga usamure bitume kuri mugondo bire birabo lakini bika katika bire ga bitume biga byagunda naro rabalimi abange sana bagutware challenge inke kwiri bitume biga kugunda na inde nona samanga na story tinga kimulimi abonete kugachachi bitume biga byayebuya ngagete ngakene yabana yawakinete ebyage mbialengero ebibitayo sai ebyage birigo byakakonyera sengencho nambe yamo ebituma birigo bibekire asembe koraki asembe igwaka ase bibekire talinge bibekire inze ebituma bina bakonyora kwa birusu mugondo nabonyora nkero ketero maburunge ngero kereke nyu kuko tako ibeka amayana ari kuko ibekerania nabakonyora nga bi affect ebinde kwanyora nga obonyubo no bwa affect ebituma ebinde kero bi affect na bitarakana ngambia kuna lakini ekara yana bakonyora yakorereki ekara yana bakonyora nga ya change ikonga omulemi kwa gase ebituma yakuru mugondo make sure nga no tiase ari igoro na se amacha ta kunyara go swago chime kwa ibeka
embe gweta buya bita koreki bitaji koba ngambia osamada amaja anyora ngakuna amaja akune bituma na konyo bituma bya koreki bya gudre nega ntokendo muri migakwenda gusigo kobongorore bituma byaye na bete ke na ro kara wachora abakonyora nga gosekera kandi gutuma ngeroro kia kigundite tikakuburuka ne bituma biri kigubiriye bigundite ne biri birabu biriye bigundite bege kando bongorore bikorteke bongorore bibire birabu kwanza ende nga ibituma byako ibete no mete bano ngate nguchiro koni ibituma byako yes bana yo ruga igondo ujukore ibituma kuru ejiro ambaye amega ndo kuri no bora buna kibituma bikorteke ne birabu bire igonga ndo attract abafanya biashara bari ejiro so muri gocha kuri ibituma byakuru aso bibegete ibituma byako bikorteke bibirabo igonga ibituma biri byago yanda bichore ke kokwagesire abikunyara kana nkere kama gusibire byakorteke byagundete obirusho bekeka ibituma byago kwabigasa bibeke asari goro nandara kamuku amaja tanyara koreki atanyare goswa rine gero na bunguru ro sentara bunguru etoke litura bunguru etoke kwa mate bituma kansa kara kwa bunguru kuri mugondo etakire kwanda kwa byanekere siko byakoreki yoma squeeze abalemia squeeze bari bago bakase bitume binge babwata bakakitinga cyabyo koreki chigo bungurura chigo bang kara chigo bongorore bitume bibyabo etake bituma etake cyabangore bituma byomete ebi bakubungurura mugondo etinga tindikora bakubungurura ono ro muchando monne kwacha kanyora kara kwa ndi chiro uchikore bituma kwanyora bitume byategeta roje bituma byategeta no nampi kwa moya boko kora bituma byetakire kwenda kwa byanikira byoma kera byomire buya kwa mana got kolete tinga yawo koraki kwa bibongororera igonga nekero liko bongorora netinge yako nakino bona no atabera nga etekere kwachora ibitume byawo kero kwachora ibitume byawo kwa make sure nga ego kwa bongorore ibitume birabubyo byoka ibitume birabubyoka ende nga gokoja kwa nde chiro mbiko kwegasi ngo yokoliya umugori okay yes atiteka tubate ninye chiuka agereto kuri chinkwa na cheito timaitinga ekentongerango challenge nerenguraro nende kura abalimi bakura rera asigenchere tutete gokonya muri mikuru gochware mbusuro mugondo kurinde kemeri bakibituma byaya bigachebuya onega kuri ari bituma biri buya osonega kuire chira ire bitume chiro biramweti muchande bwechimbongi osumbweta abalimi sana bange bechibando na indi none ngakyumulimi abonete ku gache bituma bya not spacing really kerate te kubeka nona karumu kai ngakyabonete ku hariganya karumu akaigo amanya ku gache bitume biga nambe yamo erumu yagaso ku gache bituma mete nendagira yes neda keire asoko ibeka tugenga ambe ongwetera oraburu ambe ongwetera oraburu namba ibere kwa make sure nga erumu yasobegete bitume byako leakages njiyo gosenga inikesi embretwe amachenga korariki agoita amachenga sware goche igonga takato kwa na access to yasobegete bituma byako yes neta kirenga nando make sure nga nebaranga to beke bitume faranda igoro senga bikunetelira bayinze ngenjo metabale myabange mbarora nkarango kwa namangana ye faranda ba kuminga faranda ingi ali aso nyumba yaga sobegete netekerenga kwa banganya uko banga gosene amawa ekibawupya at least kwa risi asali aso kubeke bituma biri byago bona mangana yichimbongi nando bya togote ambya mona singa technology Mario na korteki Mario na roro okugenda gwate okugenda sisi agirofetu kwa batebinga nintagetelio pichukuninye chukuni 10 yokwenda kulenda bituma bya nechimbuki wetana Mario gayo nechukuni cha korreki chukuni nchire aroro chukuni nchire aroro na chirocho okugenda kwagora chukuni echo chiro siri specific chukukacha chibando chirira nyarekana nga embongedere nyara koraki tekonyora kosfaime ndiko nyarekana ngembongi ya soireme amasakara lebono konyora nga tari kwara wambe koraki ase gochime yonga ese gotoka ngembongi nja soime ese gotoka ngembongi nja soime
ngate mbonge ya romete nkwa ya nire okonyore mpeo ya yeburire yakoraki yakwa igonga no ya uju kobeka ameno chituragarani yes kwante kokoraki te kunyarekana nabo yego bono mekero egen tekero moremia make sure na kero ngiringa ebitume bya gakobeka mari gakobeka elio kosa gakobeka ya chugunie chime chirosiri chukwa chibituma o make sure nga ebituma byaye mbiomete boikeranu akia baramanye biomire ne yetukurusia nyake twata muno inenjerende yemo ne bitume binjenera naboko bitumiga kwa ibwatira kaboka gwa bitumi ili ogindiri gokoraki diocha igana boko nga bitumete bagota bangegento kerebosa kusane empty depe komekiro giri nyingi igonga bono ekero egitume kiomire kabisa minute ngangibwati ime iko kiomete pinge bwati bo nyume bono goko biruta igana boko ngetume kortaki igonga ebituma goko kobeka elioko make sure nga ebituma biomire kengima nande goko beka elio kwara byanekera kwabeka elio bikorteki biribere nga yumore myaka nyora chimbusiro chino cha western nandi ngakya koramanya nga chimbusira nyora ne chimbusiro chire genuine chimbusiro cha western siri ko jiko toka sekere agrofete range na sore agrofete range na sore agenda boli mbusiro ya minika boli mbusiro ya raka boli mbusiro ya milima esi to ngata ya tara yereta na meta sa correct sa kwenda kuri Rusia nando takomena nge mbusiro ne roya ne ya western siri ebituma beito mbibe kire sticker yes na lishirika lya Kefis endenga ogosikirachia ogosikirachia lya sticker ena ambelia ro kwa yetume message mbali gitaso gutuma ugitati 93 ekara kwa yetumire yago tebinga egetume ekyo na minika 403 na minika 508 kurwa se company ya Western Seed yes enga kyomulimi utagete gukorigi ategeto bosemia ose bwateri boli gore chimbusiro chino ngakya gokonyora usanga kya konyora company ya Western imbate namba yesimi ngotume kande yesimi nesimi yaranga kera se namba ya 074110 1182 ine namba kondiya ekera kondi komboli gore ya minika na haraka na milima takira ndiko chakira saa 2 baka saa 11 saa 2 baka saa 11 lakini go ngakire simi gonkwani yaro abaranga kire simi na sasa yabo tukamboli go sini ndaire na ngoma tabi chinse jine chokorara kinimbu ya inde yes mbiabono Ben aso chase studio go semia aba tegerali abo igo barabale migore chimbusiro chino agagirite ngo monto tegereta nyorro bo semi buramo konya sobo limibwaye bwibituma egerasime bituma bya yasenjira erindonge ngorere abantu babere boka ronyo mugaka megenyoroche kandi gerete ga ne lisogete chitaika cha twalire ga nivere mwana bya nego nabitika nabitebinga ngo bakwande kurere mwana gosabana aye na bakebali bona ngate ni mwana sawa abana bana nabatika nabateyinga bantegerere mone na akoro ku Eunice Mora yes na Jolene Blessing ne romoke gore ndenga tigangirire bagirimba kwani na umuri myondo bwensi ontegera na ndo manyite yes agukwanira sana aya mugasomya bien enka yo mugusi